Joran kok pandao jotono lamsogo tini 17 tarik October 2024 salmari, tini Hojagiri salni tei khaksa sal, karon miya ordek sarik sanja 7:48 ni simi chengkha, tini sarik 5ta jorao kheno Hojagirini Purnima sal paikha. Hingke o paimani yagulo Hojagirini mwtai miya sarini simi tini jora borok barok laikha nok brum brum, obono tini tongthok laijak, hasteni lukurok nok brum brum thanglaijak, walaijak, baksa ba manwi khoklaimano kitingwi kha salaijak, tai kiyaswk mwkhang khorang solaijak amhai halok, jodio o taktwi jorao manwi khoklai mwkhang khorang ta solaijak hinwi sama ulobo kaisa kuisu jagao dukanni manwi khoklaio, wngya khe tam sanai kwbangma dukanni manwi rokno khokjak kukha, abo hai rok wnglaimani mwkhang thekni khoklaimani rokno twi nai kha somlaijak baksa, agini hai tongmung ta tongmai siri hinwi baksa sanai rokni bising. Tini phiyaba belai khe nangkukmani kokrok panda khai sai khwnarkha Montri Bikash Debbarma, je student rok tabuk stipend manbaiya kho, borokni bagwi nai kaisa bwskangni 21 tarik October ni bisingo no norokni je borok account o stipend ni rang habya kho je student rok borokni bank o thangwi nai eko borokni Aadhaar card bai bank account ni link khlai phaidi, aboni ulo nong ar rang hapnai hinwi saklaimani Montri Bikash Debbarma, obono no puila tini khwnarwano, bo tini sanja jora press meet khainai saklaimani o koktwmano. Em tongnai rok borokni account bai Aadhaar link wngya wng tongkha. Emon 2-2500 tongo satro rok. Bwskangni 21 tarik, bwskangni 21 tarik, tini 17 tarik, bwskangni 21 tarik porjonto re-verification cholinai. Mo Aadhaar bai account link kwrwini bagwi o rang habya wng tongkha. Joto student rokno no ang sanai, jara maya kho, borokno office o phaiwi, doti doti phaiwi office o jogajog khainani bagwi 21 tarik last date, 21 tarik last date jara maya kho re-verification maya ni karon hwnkha khe account number bai Aadhaar link kha kwrwi. Aboni bagwi no rang dana thang phuru onek bejal wng tongkha. Jara maya kho, jara student maya kho, borokno ang sanai, norok doti phaiwi, office o phaiwi, chini joint director bai malaiwi, norokni je jaga kwchai tongmani, account o habri maya wng tongmani, mono phaiwi re-verification khainani bagwi jotto student rokno ang koyo, norokno phaidi, malai phaidi. Jodi no office o malai wngya khe, ang bai malai phaidi, ani office o malai phaidi norok. Tei kaisa, jara kwtal bwskangni bosorni bagwi scholarship ni bagwi apply khainani bagwi 31 tarik ni October, bwskang 31 tarik October ni bisingo jotono apply khainani bagwi joto student rokno, joto college, university ni student rokno ang sanai, 31 October ni bisingo NSP portal ni bisingo norok habwi dotino apply khainani bagwi. Karon thanai bosor rogo khai tin bar char bar o portal khulokjago, kintu tabukni simi khai ekbar no portal khulokjaknai. Jodino norok jodino apply khaimaya hwnkhe bwskangni bosoro hwnkhe norok nokni scholarship manglak. Karon waisa se sujug rijago. Aboni bagwino joto school ni, tarpore college, university ni student rokno ang koinai, dotino dotino khaiwi norok. Khabar dada buksong, miya AD Nagar thanani police Kemper Bazar amchaio kwbangma raida chayatwi phaljagwi tongmani chuak tai khorang kotorni baji rokno raida chayatwi phalwi tongmani rokno romkha. AD Nagar thanani OC Bijoy Das sai khna rwkha, o illegal babe je phaljagwi tongmani abono hasteo kerong raida mwthangna bagwi romjakha hwnwi. গতকালকে আমরা বিশেষ করে লক্ষ্মী পূজা দিন প্রচণ্ড শব্দবাজির একটা আইটেম থাকে, তো অথরিটির অর্ডার মূলে আমরা কালকে আমাদের এডিনগর থানার বিভিন্ন বাজার আমরা রেড করি, বিশেষ করে শব্দবাজির উপরে। তো আমরা অনেকগুলো দোকানে তল্লাশি করে শব্দবাজির পাশাপাশি আমরা অনেকগুলো বিলাতি মদ, যেগুলো অবৈধভাবে বাজারে বিক্রি করতেছিল, আমরা এগুলা প্রায় 60 বোতলের মতন আমরা রিকভারি করি এবং প্রচুর পরিমাণে শব্দবাজি রিকভারি করি। এবং যে দোকানদারকে আমরা পাইনি, কিন্তু তার বিরুদ্ধে আমরা এক্সাইজ অ্যাক্ট অনুযায়ী তার বিরুদ্ধে কেস পাঠানো হবে। কত টাকা? TTAADC haphangni bwkhakni haino hai bwskango TTAADC Super League Football Tournament mwthwngnani thangwi tongkha. Aro kunu age bar kwrwi je omswk boyos ni bisingo no thwngna nangnai hinwi je kunu borok thwngwi mano, char jona jora twi hire paina hari mano. Abo hai kheno Khumulwngni stadium o aro kaisa naithothok football bataimung wngnai bwskangni November talni puilani hatibarni simi. Hwnkhe orono Sport and Youth Affairs ni bwkhak twi o jugalimung hwnwi tini Sport and Youth Affairs TTAADC ni samung cherphang adong Suhel Debbarma tini bini principal officer rokno twinai press meet khai saklaikha je bwskangni borok, je borok thwngnai borokno kusu kaham kaham facility rwjaknai. Hwnkhe je district ni batainai rok borok bumung rwna nangnai ZDO ni office o thangwi, tai ZDO ni bisingtwi atta district o phano ba atta zonal ni bisingo phano 10 ta team khlaijaknai, o 10 ta team ni bisingo no bataimung wngnai, je kwplai wngnai rokno 5 lakh rang rwjaknai, hwnkhe amno karwi bo haino je final o chennai rokno 3 lakh rang rwjaknai, amno karwi bo haino semi final o je kwplai wngnai duita team no wngkha o 1 lakh rwjaknai, hwnkhe scorer, je score kaham khlainai no 50,000 rang rwjaknai, amo khe kwbangma offer sarwjak kha, tai je borok rok select wngnai borokno 3 mas jora twi 8,000 taka khainai football player no rang rwjaknai hinwi sawi khwna rwkha EM Suhel Debbarma, phai khe tini khwnajani borokni press meet ni bisingtwi saklaimani o koktwma kaham. Rokno ani kha kaham tei Hojagirini jotono ani bwkhaktwi kha kaham tei TTAADC habangni bwkhaktwi kha kaham yapharo. Chwng tini oro press meet ringmani o pandao tongo. Chini TTAADC habangni Sports and Youth Affairs bedekni naikol tongnai chini Additional CEO tei khoroksa tongo chini Sports Department ni chini borok mwnai Principal Officer. Chwng tini o jagao saklaina thangwi tongo taklai bisini chini football thwngkwrwngrokni bagwi kaisa koktwma kaham. Phainai talni bising puila saptani bisingo kaisa chini TTAADC Super League chengwi rijaknai. O Super League o chini ADC amchaini joto football hamjagwi tongnai eba thwngwi tongnai chini youths rokni bagwi kaisa sep rijagwi tongo. Tai omo chini bubagrani naikolphang tei chini Honorable CM ni twidulmung bai chini o youth rokni bagwi specially chini o Super League chengna thangwi tongo. Aboni bagwi chini je football thwngwi tongnai chini thwngkwrwngrokno norok tiyar wngdi. Tei chini o jagao total district wise chwng team swnamwi total chini oro 10 ta team tongnai. Joto team o 20 jona 20 jona khe players wngnai. Abo chini district wise jephru player choose khainai, aphuru borok chini kaisa committee swnamjak tongnai, management committee, aro bisingo chini je sports ni expert rok phainai phatar hani, borok thangwi player select khlainai. A 20 jonani bisingo je 16 jona tongnai, abo hwnkhe a jagani chini Khowai district hwnkhe Khowai district ni bisingo no a borok boni permanent address wngna nangnai. Tei Sipaijala wngthung, Gumoti wngthung, joto district ni no jani jani area o permanent address wngnani nangnai. Tei khorokbwrwi hwnkhe borok hire naharnani kaisa option tongo. Jekunu jagani phano borok tei charjon hwnkhe borok nahai mannai. Tei chini o final o je kwplai wngnai borokni bagwi 5 lakh first prize tongnai. Tei runner up rokni bagwi hinkhe 3 lakhs tongnai. Tei semi final o je jora sogwinai eba harinai bong bangkhe 1 lakh tongnai. Best scorer ni bagwi 50,000, best goalkeeper ni bagwi 50,000 tongnai. Tei omo hai kheno je thwngwi tongnai chini joto players rokno borok honorarium monthly 8000 khlaiwi borok manwi thangnai. Bwswk bosor romwi mannai? Borok continuously borok 3 months thwngnai o khela. O 3 months o borok proti maso borok 8000, 8000 khe players o manwi thangnai. Obo khe ki joto ADC area o ni borok da? Chini joto ADC area o je tongnai borok oboro participate khlainai. Tai je district wise team swnamni mani, abo hwnkhe borok jani jani district o a team o thwngnai, a district o team thwngnani bagwi bongni valid documents proof ni bagwi borok rinai, ma rinai, abo 28 ni bisingo no borokni o select bo wng painai o month ni, abo chini je joto zonal ni ZDO through twi eba chini aroni honorable chairman ZDC ni bongni leadership bai khlai aro team kaisa management committee khlaijaknai. Aro o jebro selection wngo, a jaga o chini medical team bo tongnai, boni fitness check khaiya koi bongni select wngnai. Tei a jaga o thwngphuru o je kunu chini players rok bongni injured wngkha, aboni bagwi bo insurance tongnai, maximum borok 2 lakh borok insurance mannai. Aboni bagwi bongni valid documents, account, Aadhaar card, bongni permanent address ni proof, omorok khlaiwi jani jani je district o borokno o document submit ma khlainai. Kono boyes level da tong o? Age bar kwrwi. Buphuru simi khe khela chengjaknai? Khela chengjaknai November ni first week ni simi o chwng date fix khlaiya koi, chwng teisa haino hai chwng officially announce khai riphinai. Tobo chwng November ni first week ni bisingo chwng chengnai. Maximum koita team wngwi man? Maximum chwng 10 ta team. Aboni bisingo already chwng team 10 ta team fix khaikha. A jaga chwng team ni bungmo pharbaikha. Abo norokni media ni through twino chwng abo bo chwng hoi khlai rijaknai. Not out khela abo. Super League. Super League. Super League. Super League nai. Naharmung tamo? Chini naharmung to omono tongnai je chini amchaio, chini tabuk kami kami amchai guri naikha hwnkhe, chwng kwbangma chini youth rok nugo je drugs bai borok kubulwi kwbangma kaham kaham porijak chini sikla rok, kaham kaham school o pori tongnai chini chwrai rok, kami amchaio drugs bai kubulwi kwbangma derai tongma nukjago. Hwnkhe chwng jephuru kaisa thwngmungo competition khlaiwi chwng borokno tikhlai mannai, aphuru bongni sak bo kaham tongnai, kha kaham tongnai, lam kaham sogwinai borok. Bongni sakni career ni bagwi bo borok uansugwi mannai, jora mannai, fitness tongnai, amchai bo kaham tongnai, area develop wngnai. Omo hai khe chwng twrwk twrwk chwng khelani bisingtwi bo chini youth rokno borokno jagruk khlaiwi bongni Bharatni Communist Party, hai khe ba CPIM ni 105 phil sara ba bisi songchamani salno rwgwi tini Melarmatni CPIM haste tangno kotoro songchajakkha. Bodol ni bwkhaktwi bana tisamani bisingtwi o sal palaimung bana tisakha haste tangphang Jitendra Chowdhury, abono karibo o salo manjakkha party ni joda twiphang adongrok, abono karibo CPIM party ni salthang hangkor habano bwskango haino bana tisawi thwi kwthar thwinai rokno party ni bagwi je langma rwnai rokno muitu khlaimani bisingtwi o sal palaijakkha, khwnai bai tini o bana tisamani ukulukni kok. October. আজকের এই দিনে আজ থেকে 104 বছর আগে তৎকালীন পৃথিবীর প্রথম সমাজতান্ত্রিক দেশ সোভিয়েত ইউনিয়নের মাটিতে ভারতীয় বিপ্লবীরা, যারা নানা কারণে আমাদের দেশে যে স্বাধীনতা আন্দোলন চলছিল, সে কারণে ব্রিটিশ পুলিশ দ্বারা তাদের পেছনে লেলিয়ে দেওয়া হয়েছিল। কিন্তু বিদেশের মাটিতে থেকেও তারা আমাদের এই ভারতবর্ষ থেকে ব্রিটিশ সাম্রাজ্যবাদকে উৎখাত করার জন্য সংগ্রামে রত ছিলেন। তারা সোভিয়েত ইউনিয়নের মাটি তাশখন্দে মিলিত হয়ে আনুষ্ঠানিকভাবে সংখ্যায় খুব কম না হলেও এই ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি আনুষ্ঠানিকভাবে তার গঠন করেন। তার নেতা ছিলেন মানবেন্দ্র রায়, তার স্ত্রী ইভলিন ট্রেন্ট রয়, অবনী মুখার্জি, মোহাম্মদ শফিক, তারপর আরও কয়েকজন ছিলেন। এবং সেখান থেকেই তারা ফিরে এসে আমাদের দেশে কমিউনিস্ট পার্টি গড়ে তোলা শুরু করেন, তার 104তম এই গৌরবময় বছর আমরা পার করেছি ইতিমধ্যে। এবং এই 104 বছরে তার প্রথম পর্ব স্বাধীনতা আন্দোলন, বিপ্লবীদের অর্থাৎ কমিউনিস্ট দায়িত্ব ছিল এককভাবে, এবং ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেস যে একটা ঐক্যমঞ্চ গড়ে উঠেছিল, তার ভেতরে থেকে এদেশের শ্রমিক, কৃষক, সমস্ত অংশের মানুষকে ঐক্যবদ্ধ করা, সংগঠিত করা। এবং সেই কারণে আপনারা দেখেছেন, সেই সোভিয়েত ইউনিয়ন থেকে ফিরে এসেই শুধু তারা না, যারা সেখানে এই পার্টি তৈরি করার সাথে ছিলেন, তাদের আরও অনুগামী, আরও অনেকেই, মুজফফর আহমেদ, আমরা কাকাবাবু বলি, তার সাথে এস এ ডাঙ্গে বা এই অবনী মুখার্জি, তারা বারবার এই ব্রিটিশদের নানা দমন পীড়নের শিকার হন এবং তিন তিনটি ষড়যন্ত্র মামলা, সেই কানপুর বলশেভিক ষড়যন্ত্র মামলা, তারপরে লাহোর ষড়যন্ত্র মামলা, তারপর এই মিরাট ষড়যন্ত্র মামলা, এইভাবে শত শত যে কমিউনিস্টদেরকে জেলে পোরা হয়, নির্যাতন করা হয় অকথ্যভাবে। এবং শুধু তা নয়, তাদের সেই আন্দোলনের প্রভাব সারা Khamani dada bukhuksong, obo to CPIM ni songchajakmani sal, phiyaba je Tripura ni haste hapang IPFT, Tipra Motha tai BJP ni kwthalaijak hapang, je twi khe o jorao, o sal jorao, kok rwkha je security kaham wngnai, borok rok kong kwchang kwbang manai hinwi nai. Phiyaba o jorao tam nukha hwnkhe o sal jorao belai kheno kerong kwmajak, borokni kunu security kwrwi, tai mair gomon hinwi mungwi je twi khe rang swbai khe aro montri rokni photo rwui lakh lakh rang swbai kha. Othocho o sari kwcharo no khoroksa dukandar melar mato degar sului bwtharjak kha, ba bwtharjagwi tongo, a jora police rok no dorsok hai khai nai himwi tongo, borok katirani manya. Oborokno twino hasteni hapango tongnairokno jai khe sejak kha, montri okrani simi joto adongrokno CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary koktwma thumnani panda khaiwi Tripura hasteo halok je chaya, borokni security kwrwi o kokno sai khna rwkha. আমাদের এই রাজ্যটাকে বিজেপি, আইপিএফটি এবং মথার তথাকথিত সুশাসনের যে যন্ত্রণা, সাধারণ মানুষের দৈনন্দিন জীবনে যে অবিশ্বাস, এটা যেন আর শেষই হচ্ছে না, বরঞ্চ ক্রমশ ক্রমশ বাড়ছে। এই যে শারদ উৎসব অর্থাৎ দুর্গোৎসব গেল, এবার সবাই লক্ষ্য করেছেন আগরতলা শহরে এবছর যে পুজো হয়েছে তা মানে উপলব্ধি করার আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের বিগত দিনের এই সময়ের তার সাথে যদি কেউ মেলান, বয়স্করা বা যুবকরাও যারা বিগত কয়েক বছর দেখেছেন, কেন? একদিকে অভাব, কাজ নেই, আরেকদিকে আইন শৃঙ্খলার চরম পরিণতি, নারীদের নেই, ইজ্জত নেই। এটা শুধু আগরতলা শহরের মধ্যে সীমাবদ্ধ না, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যেই এই অরাজকতা এটা অব্যাহত। এবং এখানে আমরা লক্ষ্য করেছি সেই যে মায়ের গমনের নামে এটা ওই ব্রাজিলের কার্নিভালের অনুকরণে কিছু একটা করে তাদেরই ব্যর্থতা ঢাকা দেওয়ার জন্য হাজারো চেষ্টা হলেও লক্ষ লক্ষ টাকা দিয়ে মন্ত্রীদের এই ছবি ছাপিয়ে প্যান্ডেলে প্যান্ডেলে, রাস্তায় রাস্তায় এই ইয়ে দিলেও, ছেটে দিলেও তো মানুষের মনের জ্বালা যন্ত্রণা এগুলো তো কমবে না। দেখেছেন এই কার্নিভালের পরদিন কিভাবে এই সন্ধ্যা রাতে দুইজন পুলিশ কনস্টেবলের সামনে, এই নয় যে টেলিফোন করে পুলিশকে আনতে হচ্ছে, সোশ্যাল মিডিয়াতে ভাইরাল হয়েছে। একটা খুনি দোকানদার একজনকে খুন করছে, আর যেন পুলিশ অফিসার যেন শ্বশুর বাড়িতে শাশুড়ির হাতে গিয়ে দই মোয়া তুলে দিচ্ছেন, ঠিক তার বডি ল্যাঙ্গুয়েজ এরকম। একই ঘটনা গত 13 তারিখে সাবরুমের মনু থানা, সেখানে দুজন যুবককে চুরির মানে অভিযোগে ধরে এনেছে। এরকম অভিযোগ হলে থানা ধরেই আনবে, এটা কোনো অপরাধ নয়। কিন্তু তাদেরকে নৃশংসভাবে পিটিয়ে, তার মধ্যে বাদল ত্রিপুরা নামে 34-35 বছরের একজন তরতাজা যুবক গতকাল Hwnkhe khabang dada bukhukchong hapang phatar bodolni oja hayakaba CPM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary kok siljakha hasteni hapang okormonno mane samung tangya seler, amno kariba hai opodartho rokni kokthai sama rokno belai kheno nakar sanani kok saka, jora khajani bisingo nakar sanya khe bwskango BJP belai khe kotor yapri sera thangwi tongo hwnwi sai khwnarkha montri Bikash Debbarma tai abo amno tak phunukgano montri Bikash Debbarma, Jitendra Chaudhary jeti khe hasteni montri okrano kulkha abono kok phirokmung rwkha montri Bikash Debbarma, CPM no nakar sanani bagwi khorang tisakha montri Bikash. Belai hambai joto media rokno. Tini norokno ringma karon wngkha khe, thangnai 12 tarigo borokni 37tomo Shohid Divas hwnwi borok Bir Chandra Manu o bongni kaisa program tongmani. O program o chini opposition leader Comrade Jiten Chaudhary jebabe chini mukhyamantri no bukhuk hamya perkha, opodartho hwnkha, okormo hwnkha, tei prosason chalok maya hwnkha, onek kisu hwnkha, chaya kok saka. Kaisa senior leader chini Jiten Chaudhary. Ang kolpona khaimaya je bo je mwswk kaisa bini bukhuk twi mwtwi hai basa nokhoran hwnwi. Ang mono pura selengo, mono pura nasleo, pura dikkar janogo. Ang Jiten Chaudhary no sanai, miya bo ang kaisa Dongor TV ni bisingtwi samani, tao porjonto moni reply riya kho. Dotino o kokno withdraw khaidi hwnwi ang sao. Wngya khai chwng pura prostut tongo tabuk, mathe moidano nongkhornai, pura nokni birudde lorai khainai, chwng lamao nongkhorsinai, chwng norokno tei yakaya. Doti chini sotjon bekti, mwtwi hai mukhyamantri, mwtwi hai bodro mukhyamantri tabuk porjonto kwswk kwrwi kho. Ekjon doctor, professor, doctor borok, bo jebabe bono nwng opodartho hwnkha, jebabe sak nangya, khuk nangya hwnkha, pura chwng bono dikkar janogo, pura selengo, pura mono nasleo chwng. Aboni bagwino Comrade Jiten Chaudhary nono ang sao, nwng doti mono o kokno withdraw khaidi. Wngya hwnkhe nini birudde bo chwng bukhuk khuloknai. Nwng je bwswk fraud, nwng se bwswk je agi kelankari khaikha, chwng tabuk khulokna chesta khainai. Nini birudde todonto gothon khainai. Nwng je agi ada kelenkari khaimani, chwng todonto gothon khainai, chwng nono yaka glak. Nwng je bwswk bertho, nwng je montri wngkha agibo, nwng chini songsod wngkha, chini Tiprasa rok bai kok thaisa saya, chini Tripura rajyoni bagwi kok thaisa saya, nwng teibo opodartho, nwng teibo bertho wngo, nwng tongmani, montri tongmani, tei ei chini parliament ni MP tongmani, nwng kaisa MP tongphuru nwng chini borok rok bai tamo saka, chini borok rok tamo khaikha nwng sadi. Norok 35 bosor norok rajotwo chalokha, 35 bosor tamo khaikha norok sadi. Udahoron ridi norok. Aboni bagwi ang nono sao je o je kok norok je hamya samani chini mukhyamantri birudde, abono chwng mani naimiya, chwng gosi naimiya je chini mukhyamantri no lachi rikha mane chini Tripura rajyo no lachi rima kwlaio, chini prosason no lachi rima kwlaio. Aboni bagwi no bar bar, bar bar press ni bwskango phaiwi ang sana naio. Chwng yakaglak norokno, norok imang nugo je sara Tripura rajyo o bisringkhola khaiwi norok tabuk jebebe norok je jaga sara Tripura rajyo o norok bisringkhola khaiwi jebebe je position o norok khai tongmani bo chwng. Yang Montri Bikash Debbarma CM Doctor Manik Saha no kha nangwi CPIM bai kuljakmani no CPIM no warning rwui rwkha je dati dati no o kok no phirogwi yanya hwnkha khe kotor choba ongkhornai BJP hwnwi. Phiyaba yang Congress rok bo haino nilar khe tongliya, Tripura haste o o sa jora o je kwchang kwchang tongnai hwnwi kok rwmani kintu kwchang kwchang liya, borok bujak kha, bwtharna naijak kha, tai kwbangma satok pitok khaijak kha, kerong raida bo swbaijak hwnwi kok silchakha haste Congress kasku Ashish Kumar Saha. বর্তমানে একটা নৈরাজ্যের বাতাবরণ সবাই আমরা অনুভব করছি। Complete lawlessness. প্রাক পূজা লগ্নে একটা কর্মসূচিতে গিয়ে রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী এই রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা সারা দেশের মধ্যে উন্নত বলে উনি দাবি করেছেন। পরিসংখ্যান যদিও এটা বলে না, কমপ্লিট সিনারিওটা এটা সত্যটাকে চেপে দিয়ে উনি জনগণকে বিভ্রান্ত করার জন্য যে তথ্য পরিবেশন করেছিলেন, যদিও আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলনে আমার সঙ্গে আমাদের মিডিয়া ডিপার্টমেন্টের চেয়ারম্যান প্রদীপবাবু আছেন, প্রদীপ চক্রবর্তী, এখানে আমাদের দলের মুখপাত্র শাহজাহান ইসলাম আছে, নিশ্চয়ই প্রদীপবাবু এই ব্যাপারে বলবেন। আমি শুধু বলবো যে 2রা সেপ্টেম্বর থেকে অক্টোবরের শুরু, প্রথম দিন আমাদের কাছে যে তথ্য, এই রাজ্যে আটটি খুন হয়েছে, আটটি ধর্ষণের ঘটনা ঘটেছে, নারী ঘটিত অপরাধজনিত ঘটনা আরও সাতটি, চুরি, ডাকাতি, রাহাজানি সহ অন্যান্য যে ক্রাইম, এগুলি অগণিত। এবং প্রাক পূজা লগ্নে যখন পুলিশের মুখ্য আধিকারিক থেকে শুরু করে সকলেই কম বেশি মানুষকে নিরাপত্তার নিশ্চয়তা দিয়েছিলেন এবং এই শারদ উৎসব নির্বিঘ্নে সম্পন্ন করার ক্ষেত্রে আরক্ষা প্রশাসনের যে ভূমিকা। Tripura hasteo tini salsani belai khe kotor koktwma wngkha Badal Tripura mungwi khoroksa rubber scrap khogo hwnwi romwi twlangjakmani, bono no bumang bumung bwtharkha Monu Bazar thanani police. Monu Bazar thanani police tamungwi bwtharnai bo khoroksa custody o swngpirjagwi tongmani borokno tamungwi bono rubber khogo hwnwi rommani ba aswk bunani nang, tai tamungwi bwtharjakna nangkha Badal Tripura. Aboni justice sankha TSF tini kaisa press release ni bisingtwi, jodio hasteni montri okra bahai bini Facebook o phai tini swi rwkha je Monu PS o je borok bwtharjakha Badal Tripura bini bagwi justice wngnai, tai je police officer tongnai borokno suspend khlaijakha hinwi sakhlaijakha. Aboni bagwi tini TSF rokni bwkhaktwi bo hino late Badal Tripura no bwtharnai, bunai, tai je jail ni officer rokno bo haino suspend khlainani sankha, tai kaisa kuchuk beremni kebono daiya jat kaisa chermung abo hai bo haino nainani bagwi sankha late Badal Debbarma, Badal Tripura thwimano kitingwi. Borok teibo sankha immediate suspension, arrest, dati dati khainai, chakri nornani, romnani tai borokno alongo chopnani bagwi police officer je involve tongnai borokno romnani sanlaikha TSF. Tai compensation of justice for family, borokni late Badal Tripura ni nukhungni borokno je derapmani no chubanani bagwi rang rwnani sanlaikha. Hwnkhe ano karwibo implementation of the reforms of the police system of prevent further occurrence of custodial violence, jail o chobwi tonmani, borokno bunani tei bumani, amno tei bo haino ma sanai hai hinwi no salai baikha TSF songrok borokni sanmung tisamani bisingtwi. Hwnkhe khapangni takhuk bukhuksong, obo hai koktwma to kwbangma tongo, phiyaba tini rail o kwchakni drip saka chowi thangmani abo koktwma, tai thwilaimani abo koktwma, rail o borok thwikha hwnkha khe to tamungwi thwikha, sak sak da thwikha, tai aro buiya romwi rok bwtharkha, ano twi bo kok tongo, pharikhe khwnai tini rail o thwimani o koktwmani kok. প্রধানত আজ 17 অক্টোবর, সাত সকালে খবর পাই যে প্রধানত আজ 17 অক্টোবর, সাত সকালে খবর পাই যে বিশালগড় থানা থেকে খবর দেই যে একজন মদ্যপ রেল ব্রিজের কাছে একজন অপরিচিত ব্যক্তি রেলে কাটা পড়া অবস্থায় দেখতে পেয়ে বিশালগড় থানাতে খবর পাঠাই। খবর পাঠার পর আমরা বিশালগড় থানা থেকে ওখানে ইনকোয়ারিতে আসছি। ওই ব্যক্তির কোনো মানে পরিচয়, নাম এরকম কোনো ব্যক্তির কিছু? আপাতত কোনো পরিচয় পাওয়া যায় না। Hwnkhe norok nukha khapangni takhuk bukhuksong o je patimungno twinai khoroksa rail o kwthwi manmani o patimungno. Hwnkhe aboni yagulono ani yaphao Bangladesh ni raida chatwi haplainai, yak habrwnai, yak tun khlainai, kwcharo rang chawi habrwnai, abono bo khoroksa romlaikha rail police. Hwnkhe o rail police rommano kitingwi borok bwswk bwswk tai bahai khe romkha, ano phai selaino tini jorani kok pandani koktwmani bisingtwi, phiyaba rail police ni bwkhak twinai o wngkha je yak tun tongmani, abono borok romwi phunukha, pharikhe rail police ni o koktwmano. Bangladesh ni borok Bharat o hap habwi tongmani amo kwtal koktwmaya, phiyaba Bangladesh ni borokno Bharat o tubu thani o Bharat ni borok ni bo haino yak tun tongo, chubamung tongo. Hai hwnwi no GRP thanani police rok huijak koktwma manmani tongo, Matinagar Gilamura amchaini khoroknwi sikla borok Bangladesh ni borokno Bharat o haplai thani o yak tun khlai thani o borokni yak tongo hwnwi. Haini bagwino police rok sal kwdwngma romwino o khoroknwi siklano naitugwi tongmani, borok romwi manya wngwino tongmani, borok boro tong, biyang tong. Phiyaba swrang salni horo romwi mankha o khoroknwi Bangladesh ni borokno Bharat o tubunai borok sikla khoroknwi no. Borokno romwi twi phaijakha Matinagar Gilamura amchaini no, tei borokno romwi twi phaijakha GRP thana o BSF naimwthangrokni chubachu bai no police rok bo haino romwi mankha. Sikla khoroknwi Bangladesh ni borokno tubunai rokno tei chubachu khainai rok. হ্যাঁ, অ্যাকচুয়ালি গতকালকে যে দুজনকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে, তারা অনেকদিন ধরেই পলাতক ছিল। আমরা প্রায় দু তিনবারের মতো ওদের বাড়িতে রেড করা হয় এবং কালকেও আমরা গোপন খবরে জানলাম যে তারা বাড়িতে এসেছে। অ্যাকচুয়ালি তারা ওই ক্রাইমটা করার পর অনেকে ওই জায়গা থেকে গা ঢাকা দিয়েছিল আর কি। তো তারপরে আমরা গতকালকে আমরা বিএসএফ এবং যে সোনামুড়া থানা এবং আমরা জিআরপি থানা মিলে রেড করি ওই এলাকাতে এবং তাদের এই দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়। তো তাদের অ্যারেস্ট করা হয় মতিনগর গিলামুড়া একটা জায়গা আছে একদম এক্সট্রিম বর্ডারে, তো ওইখান থেকে তাদের গ্রেপ্তার করা হয়। তো এদের নাম, একজনের নাম হলো শহীদুল ইসলাম, মতিনগর গিলামুড়া বাড়ি, আরেকজন সেম গ্রামে ওনার বাড়ি, উনি হলেন ইনুস মিয়া। তো তারা অ্যাকচুয়ালি ওই ভারত বাংলাদেশ যারা ইলিগালিভাবে এন্ট্রি হয় এবং আমাদের রেল স্টেশন হয়ে বহিরাজ্যে যায়, তো তাদেরকে বিভিন্নভাবে হেল্প করতো। তো ওই মামলার সূত্র ধরে গতকালকে, গতকাল বলতে আজকে ভোর, মানে শেষ রাত্রে আমরা তাদের অ্যারেস্ট করি আর কি। মানে মানব পাচার করার ক্ষেত্রে তারও মানে তারাও যুক্ত আছে। তারা ইন্ডিয়ান টাউট। তারা ইন্ডিয়ান টাউট। মানে এখন পর্যন্ত মোটামুটি কজনকে, মানে নাগরিক, ভারতীয় নাগরিক যারা ইন্ডিয়ান টাউট? Hingke obo khe raida chayatwi yaktun khlainaino rommani koktwma BSF Salbagan Sodor Doptorni bwkhaktwi kaisa saklaijakkha. Tini Sipaijora jelani Komla Sagor ha ario khoroksa umor sokya borokno romkha, 44,95,000 taka rangni yaba tablet twijak, tei phekjaknai manwirogo samung thepajaknai 4495 ta tablet bo haino romwi mankha BSF rok. Hingke yang amno kitingwino accident bo wnglaimani koktwma to tongono tongo, chini je tini malkhung philmaino kitingwi nai, saknai nokni doctor tamo sai khwnarkha, naibagradi. কি হয়েছে ম্যাডাম? অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে রাস্তার মাথার কলেজের সামনে, অটো আর অটো। অনেকজন দুর্ঘটনাতে ব্যথা পাইছে, 11 জনের মতন, আর দুইজন সিরিয়াস, একজন বাচ্চা 3 বছরের, আর আরেকজন মহিলা 40 বছরের মহিলা। নাম হচ্ছে নাজির উদ্দিন বাচ্চার, আর মহিলার নাম হচ্ছে সরস্বতী দাস। কয়জন টোটাল? টোটাল 11 জন। এর মধ্যে মানে বেশি ইনজুরিড? বেশি ইনজুরি দুইজন, একজন বাচ্চা আর একজন মহিলা। Hingke khapang tate bukhuk song tini jorani kok pandao aswkno kok sawano khwna taisa kubuni koktwma twi phai haino haino oro bai malai phere hini kok kwcharwi, tini orono bacha siwano jotono hambai.